Brate Nikola, dobro došao. Samo da nazdravim, da popijete ovdje se osjećate Nikola kao svoju kuću. Ovo je kuća, srpska kuća, koja je bila vaza za kralja otadžbinu. Hvala vam na ovom dočeku. Hvala tebe, brate Pavićić. Učinova ni svi, čitavim učinova izginulo u Četicima. Za mene kao dečaka najveći moji neprijatelji su bili Šiptari. Ja sam starinom Katunjanin. Kad sam progledao svoju 20. godinu kao mladi poručnik, ja sam ostao protiv Josipa Broza Tita i Komunističke partije Jugoslavije. Vojni sud 5. armije me sudio na 18,5 godina. Nažalost, bilo oficiran kad smo bili pred vojni sud u Ljubljanu ulicu Metelkonu broj 18, su plakali, među njima Crnogorci. Ovaj nije plakao. Ja umijem da volim 10 puta više da mrzim. Jedan vojnik se sprema u ratu da vojevuje. Ostajemo se mi onog naši starijem, kad je bilo čojstvo našto. Ja prema neprijatelju služim onim oružjem kojim se on služi. Prema čovjeku vazdušnog lica. Prema neprijatelju vazdušnim oružjem služiti. Došao sam ovdje poslije 45 godina. Ja znam da se mi vodi već zaslužiti samo sa mnogim stvarima. Ali nije više onaj narod koji sam ja ostavio. Ne. Nije, braća moja. Ovdje ja sam učio da budem Srbin. Sam Srbin. Srbin. Moji su preci bili naši. Svi su i ginuli, pa i Njegoša je bio, pa ja govorim srpski, ja ne govorim, evo, ja sam 45 godina, nije se zaboravio da govorim, kažem, srpski jezik, brat. A srpski bajrak sam nosio časno i pošteno, od zapadne Evrope, Afrike, Azije, Južne, Severne Amerike, Japana. I ja sam bio spreman da dam moj život za porodicu moju, a moju porodicu, moj život za otadžbinu, Srbiju. I da zapjevam pjesmu sa gusala, neka čuju lovče i javala. Neka mine
braćo i sestre, htio bih ova moja malenkost da pozdravim našega srpskog vojvodu Nikolu Kavaju i našeg domaćina večeras Milatu Pavićevića, jer mi je učinio veliku čast da budem u društvu večeras sa Nikolom Kavajom, čovjekom od koga bi ova moja mlada generacija imala mnogo šta da nauči. Kad već nije se imao prilike da nauči od moga džeda, koga su zlotvori komunistički ubili 1944. godine. Bio je komandir Cerovičke čete u Rovačkom četničkom bataljonu Vuka Bećkovića Matinovica. Takvog čovjeka od koga bi ova moja generacija imala mnogo šta da nauči kako treba srpstvo braniti, i vjeru braniti, i porodicu braniti. Živjeli. Hvala, brate. I baju sam brata na ostroška pade vrata. Sjaj mi baju sa tri brata na ostroška pade vrata. Ubiše ga i misliše da četnika nema više, ubiše ga i misliše da četnika